tolong cek dulu ya Pak, sebentar. Perkenalkan, nama saya Ari Ramadan. Di sini saya akan melakukan fisioterapi dada, breathing exercise, dan batuk efektif selama kurang lebih 7 menit. Apakah Bapak bersedia? Iya. Terima kasih Pak. Sebentar ya Pak, saya izin cuci tangan dan memakai hand screen. Kita lanjut ke tindak selanjutnya. Kita buka dulu bajunya Pak. Bersedia Pak? Bersedia. Ya. Mohon maaf ya Pak. Ya. Dulu ya Pak. Sebentar ya Pak. Ya Pak, kita cek ya Pak melalui apa sih stetoskop ya? Iya. Bentar ya Pak. Ini sih Pak. Maaf Pak, bantalnya. Kita tidur lagi ya Pak ya. Ya Pak, pelan-pelan dibantu. Bentar ya Pak. Pak, kita miring ke kiri Pak. Ya, tahan Pak. Ya. Tarik nafas Pak. Tarik nafas. Tarik nafas. Ya. Sebelah kanan Pak. Kita balik ke kanan ya Pak. Tarik nafas. Tarik nafas Pak. Buang. Tarik nafas. Buang. Bentar ya Pak. Bentar Pak. Kita lurusin dulu. Saya akan meninggikan bagian kaki Bapak ya. Bentar ya Pak. Tarik nafas. Buang pelan-pelan. Ini Pak. Sebentar Pak. Apakah Bapak ingin batuk? Iya. Sebentar ya. Ini Pak. Pak, sekarang nafas dulu ya. Kita balik ke semula lagi ya Pak ya. Sebentar. Pak, balik dulu Pak. Ya, bentar ya Pak ya. Kita turunin dulu. Pak, untuk tindakannya sudah selesai. Bagaimana dengan keadaan Bapak sekarang? Apakah sudah mending? Sudah Pak. Terima kasih ya Pak atas kerjasamanya. Saya akan pergi ke ruangan saya dulu dan saya akan balik lagi untuk melakukan injeksi pada Bapak. Jika Bapak butuh apa-apa, Bapak silakan hubungi saya lagi ya. Pak. Terima kasih. Selamat pagi Pak. Selamat siang Pak. Ya. Apakah benar dengan Bapak Izul? Iya benar. Saya cek dulu ya Pak, maaf ya. Perkenalkan, nama saya Ari Ramadan Putra Gibran.
Saya di sini sebagai perawat. Saya melayani Bapak dari jam 12 hingga jam 7 malam. Katanya Bapak sesak napas ya? Iya Pak. Di sini saya akan membantu untuk memasakkan oksigen agar pernapasan Bapak lancar ya. Iya Pak. Sebelumnya saya mohon izin mau cuci tangan dulu ya Pak. Iya Pak. Sebentar ya Pak. Pak, apakah mau duduk atau sambil tiduran? Iya Pak. Maaf ya Pak. Halo Pak, sebentar. Sudah Pak, selesai. Silakan tiduran lagi. Gimana Pak? Apakah pernapasannya sudah terbantu? Sudah Pak. Karena pemasangan oksigen sudah selesai ya Pak. Bagaimana Pak? Apakah pernapasannya sudah terbantu? Sudah Pak. Terima kasih ya Pak atas kerjasamanya. Saya akan balik lagi ke sini untuk melakukan injeksi pada jam 6 ya Pak. Saya tinggal dulu ya Pak. Terima kasih atas kerjasamanya.